Helo, croeso ata fi. Heno mi fyddwn ni'n trafod math arall o anifail anhygoel. Anifeiliaid anhygoel a hyll. Heno mi fyddwn ni'n trafod y blobfish. A mae o'n edrych dipyn bach fel mae o'n swnio. Mae o'n ryw olwg atho ryw fflintan. Dyda ni. Ryw fflintan bore dy Sul. Ryw... Ond dwi'n siŵr ydy'n wyw. Ydy'n wyw. Ydy'n wyw. Gan i ôl gael i'w lun arach i chi wan. Beth ti'n chi'n cael gwopach i'w yn iawn ydi o. Ww. Diolch yn wyrfa yna, chweif. Diolch yn fawr i'r Griffnig am y llun. Griffnig o Llywod Sling. A mwyd di bod ar ei wywian down under wedi cael llun o blobfish. Mae'n i'w dŵr. Mae'r blobfish yn bita bob math o blanhigion sydd wedi marw ac yn afnofio o gwmpas y dŵr. A mae yna ryw wyneb digalon iawn arno fo fel bob un vegetarian arall. Gen bach i chi adra rwan. Dyfalwch pwy mae'r blobfish ma'n edrych facha? Ww, ein a'ch chi ddigwyddiwch. O, sydyn miwiw. O, miwiw o pan glas di gael sydd byn. Ia, Gary Slaymaker. O'n i mor Ww. Ia, ddim mor slimy. Ia, digon well said, miwiw. Mae joc arall fan hyn. Gyn Colin. O Llanfairchan. Be ydych chi'n gael blobfish tena? Dwi'n ni'n, Colin. Be di'r ateb? Fish. Colin. Sa Blobsgodyn yn newid swnio, fysa? Blobsgodyn. Ych chi fel o hwnna? A mynwch efo ni eto wrthnos nesa lle fyddwn ni'n trafod mwy o anifeiliaid anhygoel. Anifeiliaid anhygoel a hyll. Nawr, stori, dwi'n poeth mawr. Yn gwybod sef wedi gael sausage roll na gyda'r serious.